own Horizon newspaper dey talk for we problem for Baba Dampolio, wuna fit read am. And Minister Felix Mbayu wey don talk say Cameroon e sef sef fit take example for Uruguay for palava for business. Wuna go read that chapter plus wetin wey happen for Ekona inside the weekend. Another newspaper na the Guardian Post, country people dem. Guardian Post dey talk for we this talk talk wey dey happen on top this container terminal management wey dem sef sef dem don deny say thing dem wey people dem dey talk am na big big pomporopom. Wuna go read am. SOWEDA too wey don shidon look work wey dem don do am for 2022 and put money wey dem go use am for 2023. Wuna go read that one plus other tori dem inside the Guardian Post. The Post e dey talk for we strong business man, all man sabi say na man wey hand e open, Dr. Charles Name Meyoli, e no dey again. Wetin e happen? Wuna go read am for the Post. And SDF too wey e sef sef e don talk say yes, Ni Fru Ndi, dem go bury na for number 29 day for July. Wuna go read that chapter plus other tori dem inside the Post. Advocate newspaper dey tell we as wey Dr. Name Meyoli e don go down, na 93 years wey e dey wey e die. Who be yi and wetin be yi place for inside Buea? Wuna go read am for inside Advocate. Municipal Update tell we say Fako ship e don enter underground water for 93. Wuna go read the meaning. Plus Reverend Emmanuel Masop wey dem don talk for yi bye bye for PC Nsimeyong for some better way. Wuna go read that tori plus SOWEDA matter inside Municipal Update. And we get the Herald Tribune wey dey talk for we matter for container terminal inside that Douala seaport, Douala port wey trouble dey dey. Wuna go read wetin wey dey happen for that side. And ELECAM wey dey talk say 225,000 people dem, dem don add again on top the voters list. Echo Outlook dey talk for we as wey gomna e don tanap strong on top people dem wey dey thief timber, do backdoor backdoor business. Wuna go read tori too wey concern Bangem and other thing wey concern we environment inside Echo Outlook, country people dem. And the Eagle's Eye wey we finish with am, e dey tell we as wey honour dem, dem sef sef dem don tanap strong, as wey dem talk say dem must to look inside problem dem wey Cameroon country people dem get am, as wey dem dey meet up with different different minister dem inside National Assembly. Na part of